thucah sunglawi, kumkhua daih thucah um sun a thu hmangin thazaang la tlang thei lehsal dingah tuihsun ah caan ṭha in pe tlang lehsaltu kan Pathian a hmaisa hmin thangṭhat in um seh. Amen. Leitlun kil li ih Pathian fale a thu thawi thazaang la tlang ṭheutu Bawipa ih hmin in tuihni ah nan kut ka lo kai hai lehsal si. Pathian thu in a kentelmi thluasuah nan parah thleng hram seh tiah saduhthahnak nei in nan hmaiah ka ding lehsal si. James bung 5 cang 13 ihsin cang 18nak ah ṭhum aw in thazaang lak tlangnak kan nei lehsal ding ih cang 15nak te ka run siar ding. Cule zumnak ih thlacamnak cun mina a tidam ding ih Bawipa in amah cu a kaitho ding. Cule tuahmi sualnak a neih asile cu pawl cu ngaidam an si ding. A thu thianghlim thluasuah petu Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Zumnak ih thlacamnak timi thulu tangah tuihsun ah thazaang lak tlangnak kan nei ding. James bung 5 cang 1 ihsin cang 6nak kan zir zomi ah diklonak thawi sumpai ngahtu milian, mi hngalhngawng zet pawl, mi farah ih thazaang ei laktu pawl ralrin peknak le an ton ding ih ṭihnunzia theihternak in James in nasa zet in thu a cah hngai ih ralrinnak a pe hngai. Cuihsin cang 7 ihsin cang 12nak ahcun cuih an nautat an hmuhsuammi zumtu pawl, thinnau, thinbang, mangbang beidong ih um pawl, nan thinlung fekter uhla thinsau tein Bawipa ih rat ding kha cuan uh. Lo neitu in ruah hmaisa le ruah neta hngak ih thinsau te ih a lo rawl a hngah bangin Bawipa ih rat ding hngak uh law, tiah thazaang peknak in a run sunzom. Cule cang 13 ihsin cang 18nak ahcun cuih Bawipa a hngaktu zumtu Pathian fate pawl hi harsatnak an tonnak sung ihsin zumnak ah fek zet in ding ih, zumnak hi rinum zet ih Bawipa ih hmai ih thlacamnak thawi ih kekar ding an sinak thu kha a run langter lehsal ih thazaang peknak ih a run hman lehsalmi a si. Cucu kannih hrang khalah kan thazaang dingah hin a poimawh zetmi a si ih cucu ziangtin in zirh ti le cu a pakhatnak ah pumpak ih thlacamnak thu hi cang 13nak ah a langter thu kan hmu. Ziangtin a ti ti le cu nan lakah harsatnak tuar nan um maw? Nan um asile thlacam seh. Lungawi an um maw? Saam hla sak seh. Nan lakah harsatnak tuar nan um maw? Nan um asile thlacam seh. Lungawi nan um asile cu saam hla sak seh, tiah a ti. Ziangmi harsatnak asilole zo pawl in saw Bawipa ih hnenah thlacam ding ti le cu harsatnak a tuarmi pawl in Bawipa ih hnenah thlacam seh a ti. Ziangvek harsatnak a tuarmi pawl in so Bawipa ih hnenah thla an cam ding? Taksa lam ih dam lomi hitawk ah hin, ziang thu saw run rel ti hi, a tluntang thu kan zoh asile cu, a tlun cang 5nak lam ihsi, cang 1nak lam ihsin kan run zoh vingvo asile, bung 4nak lam khal ihsi kan hung kir vingvo khal asile, a rel duh bikmi cu zumtu nautat hmuhsuamnak tong ih taksa lam dan ih thinnau le beidong ih a ummi pawl ih thu a rel rero lainak a si ruangah zumtu ih thlarau lam dan ih raldonak ih ke kar tahrat ih thlarau lam raldonak ah ke an kar rero lai fangah zoi hnephnep le thazaang cak lo em em ih an um lai fangah hin ziangvekin cu pawl cun ih an harsatnak, an zonzaihnak, an beidongnak ziangti vekin phisin ding an si ti le cu thlacamnak in phisin seh, thlacamnak in a harsatnak hi hai kiang seh ti hi James in thazaang a run pekmi le a run zirh duhmi si. Hihi pumpak zumtu lak hi harsatnak a tongmi pawl in an harsatnak mahte phurh men si lo, an zonzaihnak mahte cu tuar cuahco men si loin Bawipa ih hnenah thlacam seh ti hi James in a zirhmi si. Hihi James in ca kuatmi pawl hi, Dungthluntu bung 8 cang 1 ihsin cang 4nak lam kan siar asile cu Palestine ram in a ṭhekdarh awmi zumtu Pathian fate pawl an si ih, cu pawl cu bung 1 cang 1nak ih ca a kuatmi, ca a kuatnak khalah cang 1nak kan rak siar ngahmi cu hmun tinkim ih a ṭhekdarh awmi pawl hnen ah cibai ka lo buk hngai a si, tiah James in a rel. Curuangah hi ca a kuatmi pawl hi a ṭhekdarh awmi zumtu pawl an si ih, cucu harsatnak an ton rero lai caan ah, cang 10nak ih in sim zo bangin bung 5 cang 10nak ah hi nan tuar lai fangah hin liamcia ih profet pawl le Job pawl ih nun kha hei cuan uh ti a timi kan von thlir leh vete ihsin hi harsatnak a tongmi pawl hi taksa lam dan ih harsatnak le zonzai farahnak ti men hnak hmanin dodalnak an tonmi ruangih an harsatnak kha a sawhsawn in Baibal in a langter a si. Culei ziangtin a ti bet ti le cu, lungawimi nan um maw? Lungawimi nan um a si le cu hla sak seh a ti. Zo pawl in maw hla an sak ding ti le cu, mi lungawi pawl in hla an sak ding. Harsatnak lak ihsin Bawipa ih hnenah thla an cam, Bawipa ih hnenah an dil ih Bawipa ih kutcak an hmuh a si le cu, cuih pawl cun thangṭhatnak hla sak seh, asilole Saam hla sak seh. Lungawimi pawl le thangṭhatnak hi a pehpar zet ih Filipi khal ah hin bung 4nak, cang 4, cang 5, cang 6nak lam kan zoh khal a si le cu, Bawipa thawi nan pehzom awknak ah nan lungawi uh ti tha a pek rualrual in cang 6nak lam ah cun cuih lungawimi pawl cun thlacam seh ti hi Bawipa ih thucah si. Thlacamnak le hlasaknak lungawinak hi pehpar zet in Baibal hin a hmang ṭheu. Cucu, hitawk ah hin Saam hla sak seh ti a ti ih, hmun hrekkhat ah cun thangṭhatnak hla sak seh ti. Kan Baibal ah hin ka run hmanmi Chin Standard Bible ah hin Saam hla sak seh a ti ih, cumi cu Dungthluntu bung 13 cang 33nak kan run zoh a si le cu hitin a ti. Cang 33nak ah cun, Jesuh thawhtersalnak in Pathian in kannih an tesinfa pawl hnenah cuih thutiam pawl cu a thlengkimter a si. Cumi cu Saam 2nak sungih nang cu ka fapa na si, tuihsun ah ka lo hring a si, ti ngan a si vekin ti a hei rel non leh salmi cu Saam ih a ngan vekin tiah a hei rel leh sal ih, cule cuvek thotho in Korin cakuat pakhatnak bung 14, cang 26nak ah cun, ka u le ka nau tla ziangtin a si, nan khawm awk tikah pakhat cio in Saam hla sak ding siseh, tiah Thukham Thar ih zumtu pawl hin Saam thangṭhatnak hla Pathian minung pawl ih an phuah ṭheumi hi, Thukham Thar ih minung pawl in Thukham Hlun ih Pathian minung pawl ih rak phuahmi le an rak sak ṭheumi hi Thukham Thar ih zumtu pawl in an hei sak kir ṭheu. Cuvekin hitawk khalah a lungawimi pawl cun Saam hla sak seh. Cuvek thotho in, Efesa bung 5 cang 19nak khalah cang 18nak ah cun Thlarau in khat sawn uh, tiah a ti. Cang 15nak kan hun zoh si le cu kan can caan si a si ruangah fel tein caan nan neihmi hi nan caan ṭha hmang thiam uh law, tiah thazaang a pek hnu ih a von rel bet leh salmi cu Saam hla hmangin tiah cang 18nak lamah khan a von rel leh sal ala, cang 18, cang 19nak lamah ka rel duhmi cu Thukham Thar pawl hin an lungawi tikah zumtu pawl hin Thukham Hlun ih Saam hla kha Pathian minung pawl in an hei sak ṭheu. Cuvekin zumtu pawl cun a lungawi si le Bawipa ih hnenah thangṭhatnak hla sak seh, tiah a ti. Ahi, ka von rel duh takmi cu, cuih zumtu pawl cun ziangvek caan ah maw Bawipa ih kehram ah kun ding a si ti le cu, harsatnak a ton tikah a piatnak amah tein buaipi men loin Bawipa ih hnenah thlen seh, zovek zumtu an si khal a si le, zumtu pumpak kip in Bawipa ih hnenah thlacam seh ti kha cang 13nak in in zirhmi si. Cule cang 14 le cang 15nak in in zirh leh salmi cu elder pawl ko aw sehla, elder pawl in thlacam hai seh, elder pawl ih thlacamnak si. A pakhatnak ih in zirhmi cu zumtu pumpak ih thlacamnak, a pahnihnak ah cun elder pawl ih thlacamnak si. Hitawk ih damlo a timi hi kan rel zo bangin a tluntang thu kan zoh tikah thlarau lam ih cak lo, damlo hi a sawhsawn in a lang kan ti zo bangin an background, an thuanthu kan zoh kir leh sal tik khalah ih cak lo thlarau lam dan ih cak lo thazaang peknak, ih Pathian thu ih cak sin ding ih thazaang peknak a si ti kan ti zo bangin cuvek hi ih Thukham Thar khal hin, voi 18 lai hi damlo thawi pehpar aw in ṭongkam a hmanmi ah, ih damlo thawi pehpar aw in ṭongkam voi 18 lai hi a hmang ih, cumi ah voi 14 cu taksa lam ih damlo si loin thlarau lam ih damlo, cak lo thawi pehpar aw in voi 14 cu a run hmang. Cule cuvek thotho in hi ṭum khalah hin harsatnak le dernatnak a tongtu thlarau lam ih minung pawl hin elder a timi hi, kan Falam Bible in rak lehsakmi hmaisa hin kawhhran upa ti hi deacon si loin a rel duhmi cu pastor asilole bishop kha a rel duhmi si. Cucu elder le bishop le overseer timi cun ziang a rel duh ti le cu deacon kawhhran i tui chairman, secretary, treasurer ti kan ti vek pawl kha si loin thlarau lam dan i a cak i hruaitu a simi pawl, zumnak i nupa kan neihmi mipi tling Pathian in tuurual fingkhawitu i a retmi pawl kha, khai pawl kha leader, sorry, elder ti a timi si. Cuvek elder zumnak i mipi tling pawl kha ko aw sehla cui pawl in thlacam sak hai seh tiah i Pathian thu Bible in in zirhmi si. Cule anih cu hriak thih hai seh. Cule hriak thih aw sehla thlacam sak hai seh ti. Hitawkah hriak thih timi ṭongfang hi nunphung i rak hman ṭheumi hriak thih i lamzawng si loin nunphung i an hmanmi serh le sang i an hmanmi hriak thih awknak si loin damlo hrang i damnak ding hrang i an rak hmanmi hriak thawi pehpar aw hi a hmang i hitawk hin Bible hin hriak thawi pehpar aw in a rak hmang uar zet i Jesuh khal hi hriak thih a si thu Bible in a langter, zumtu hriak thih kan si thu, siangpahrang hriak thih an si thu, puithiam hriak thih an si thu, profet hriak thih i hril an si thu, mithi a rak um caan i hriak thih i an taksa hriak an rak thuh ṭheu thu pawl tam zet kan ron hmu. Cuvekin hitawk khal ah hin Judah dan i ah hin hriak thih hi an rak uar zetmi si. Isaiah bung 1 cang 6nak khal ah hin lu in kezik tiang hman hai khat i an si i cule zohman in hriak khal an thih lo timi kha Isaiah bung 1 cang 6nak khal ah a langter i dungthluntu minung 12 Mark bung 6nak i Jesuh in a thlahnak khal ah cang 13nak ah cun mina damnak an pek i cule hriak an thih ti kha a von langter. Cule Samaria mi ṭhapa i thu thawi pehpar aw khal in Luk bung 10 cang 34nak khal ah hriak thih thu Jesuh in a langter leh sal lala. Cuvekin James bung 5 cang 14 khal ah hin hriak thih thu kan hmu leh sal i a tluntang thu kan zoh tikah hin taksa lam i kutke khawng aw le damlo derna le kan hmu fawn si lo. Asinain cuvek thawi pehpar aw ṭongkam kha hitawk ah le hriak thih timi ṭongfang kha ah hin a ron hmang fawn si. Asinain an hman uar zetmi ṭongkam kha la tahrat in hitawk ah hin hriak thih timi ṭongfang kha tahṭhimnak vekin a heihei la tahrat in a ron hmanmi ṭongfang a si ti hi langter ka duhmi si. Cuvekin damlo an um a si le cu a rel uar tum sawnmi cu hriak an thih ding i an dam ding ti lam zawn hnakin i damlo pawl kha thlacam sak hnga sehla anmah i nunphung ṭheu a simi hriak thih ṭongkam kha ziang kan ti ding, metaphor kan ti ding maw? Khi ṭongkam uar tahṭhimnak ṭongkam pakhat hei la tahrat in a hmanmi ṭongkam pakhat a si ti hi hitawk zawn ah langter ka duh si. Ziang ruangah ti le Bawipa in cumi cu cang 15nak ah cun a kai tho ding, a sualnak a ngaithiam ding ti tla rong um i Pathian hmai ah hin ziang vekin dik lonak in a rak nung zo ti kan thei lo. I curuangah hi sual ngaithiamnak thaw khal in a pehpar zetmi si i curuangah Bawipa in te in ah kawhhran ihsin nu le pa i retmi leader Bawipa in a pe, elder Bawipa in a pekmi pawl hmangin thlacam sak an si i an sual ngaithiam dil in Bawipa in an kir tikah Bawipa in an sualnak a ngaidam ding ti sawn kha cang 14 le cang 15 in in zirh duhmi a si sawn. Cule cang 16 ihsin cang 18nak in in zirh duhmi cu mibur i thlacamnak si. Cucu cang 16nak ah cun khat le khat i nan sualnak phuang in khat le khat Bawipa i a lo ngaithiam nak ding hrangah khat le khat i hmun khat te a thlacam sak, nan sualnak phuang ton aw in thlacam sak ton aw uh tiah cang 16nak ah cun a ron rel. I khat le khat zumtu hi ngaihsak awknak nun nei ding kan si thu hi a langter em em i ziangtin Bible in a ti ti le cu a sualnak thu a tumtu cu a san sungah ziangtik hmanah thil tisuak thei dah lo ding tiah Thufim bung 28 cang 9nak lam khalah in ron sim. Cuvekin hitawk khalah hin James bung 1 cang 6 ihsin cang 8nak kan zoh si le cu i hinah zawn te hin langter a thupi em em i mi ziang kan ti ding, mi fel ih, midik fel ih thlacamnak cun hmual a nei a si timi thu kha a run langter ih, hitawkah cang hlei, zumnak ih thlacamnak cun mina a dam ding ih, Bawipa in amah cu a kaitho ding. Cule misual, sual pawl a neih asile, cu pawl cu ngaidam ding. Nan dam theinak dingah pakhat le pakhat nan mawhsualnak pawl phuang uhla pakhat le pakhat thlacam sak tawn uh, tiah a ti. Miding fel ih, ṭhahnem ngai zet le hmual nei zet ih thlacamnak cun thil tampi a tuah suak a si, tiah a ti. Miding fel ih thlacamnak cun thil tampi a tuah suak thei. Cun zumnak ih thlacamnak le fekfuan zet ih thlacamnak cun, zumtu ih thlacamnak cun, zumtu miding fel a timi cun zumtu a si lo le fek zet ih Pathian thu ah lunghrinnak Pathian ah zianghman nei lo ih cuih thlacamnak cun hmual a nei ti kha James in a langter duhmi si. Bung 1nak cang 6 in cang 8nak ahcun cang 5nak nan lakah fimnak a sammi nan um a si le Bawipa hnenah dil seh ti kha a rel. Cang 6nak ihsin cang 7 cang 8nak lam ahcun asinain ringhlel ih thla a camtu pawl cu thli in tifinriat a suk le so ih a phen dualdo mi vek men fang a si. A thlacam Bawipa in a ngaisang ding ti cu rinsan aw hlah seh, tiah a run rel zo. Cule bung 4nak khalah, bung 4 cang 3nak khalah ziangtin a rel lehsal ti le cu, nan dil ih nan ngah lo, nan nomcennak hrang ih hmang ding ih, dik lo zet nan dil ruangah a si, tiah a ti. Thlacam hmuahhmuah hin ngah a si thluh lo. Asinain zovek pawl ih thlacamnak so ngah a si ti le cu zumnak ah fek zet in Bawipa ah ding tahrat ih, Pathian thinlung rinhlelhnak um lo ih Bawipa ih hnen ih thla a camtu le Bawipa ih cahnak rinsan ih amah ah ṭhum aw ih a diltu pawl hi Bawipa in an thlacamnak a ngai ṭheu. Cuvek cu hitawk ah hin in zirh duh bikmi khal a si. Cang 17, cang 18nak ahcun Elijah khal kanmah vek minung mi zia nei a si men ko nain thla a cam ih kum 3 le thla 6 sung rori ruah a sur lo. Cule thla a cam ih a sur lehsal tiah thlacam ih hmual neih zia le thil a ti thei zia kha a run tarlang. Cule James bung 5 cang 13 ihsin cang 18nak atu ih kan zohmi khal hin in zirh duhmi cu thil dang si loin, hriakthi le cuihsin, sual phuan awk pawl kha tampi a rung tel nain a thu dangdang hnakin a khaikhawm awtu bik cu thlacamnak hi si. Cucu cang 15nak ahcun, cang 13nak ahcun thlacam seh a ti. Cang 14nak ahcun thlacamter seh, tiah a ti. Cule cang 15nak ahcun, zumnak ih thlacamnak cun a ti. Cun cang 16nak ahcun thlacam sak tawn aw uh, tiah a ti. Cang 16nak ahcun hmual nei thlacamnak cun a ti. Cule cang 17nak ahcun nasa zet in thla a cam ih a ti. Cang 18nak ahcun thla a cam sal ih a ti. A tumtah bikmi cu thlacamnak sawn hi rak si. Curuangah zumnak ih thlacamnak hin thil ti theinak maksak a nei ti hi Pathian fale nu Bawipa ringhlel hlah uh si. Unau le nu harsat na ton caan ah, beidong duahdo in na um caan ah, Pathian hnen lo ah tlannak dang na nei lo. Cuvek caan ah Bawipa ih kehram ah kun awla Bawipa ih hnenah amah rinsan in thlacam aw. Khat le khat cuvek ih cak lo zet ih kan um lai caan ah thlarau lam ih kilkhawitu Pathian in pekmi pastor, zirhtu, saya kan neihmi thlarau lam mi cakvai pawl hnen ihsi tla in thazaang lak zia kan thiam pei ih thla tla ih in camsak uh ti tla kan thiam pei uh. Cu lawng si hlah, zumtu pakhat le pakhat khal kan sualnak phuang tawn aw in thlacamnak thawn kan bawm awk a si le Bawipa in cuvek pawl ih thlacamnak cu a ngaisang in nasa zet mangbangza an hnenah Bawipa in a kutcak langter ringring hi a duh a si ti thei in Bawipa ih cahnak ah ṭhum aw ih zumnak thawi nitin ke kan karnak hi thlacam nun thawi ih caan a hmangtu kan sinak dingah pumpak in siseh, kawhhran ih ṭuanvo neitu ih thlarau ih mipi tling pawl ih thlacam ngainatnak in siseh, zumtu khat le khat thlacam sak awk tonnak hi a thuam a thiamtu Pathian fale, Pathian ih thil ti theinak dilzia a thiamtu Pathian fale kan si theinak dingah Bawipa in a thu kan zate hrangah mal in sawmsak seh. Amen.